golte ho nunga ki hi jing thei le na ti am go tlang ki hi jing hen lang ki te sit da thei le na ti kha am na ti kha le hi chi movie si ana ven boina tam ta na ding a hi Adeline ki tinu hi 1st January 1908 kuma hi ana ping a hi anu le pa dinga hi ama hi chanu chang khat se hi zen a it ma jing hloni kum som ni walang ana chi zowin Adeline hi ana lien tan a hoi hle zingin ama zong hi ni khat anu to aga pot do tai vadung pangahin goslang James kiti khat hi akimo to pi ki tan ama hong hin ade hle zinge khat vei mua kilung se chu ana tho hlon dan hin den ama ni zong hi phat ana chi chin ama ni zong hung ki cheng ki hlon tai akichian hlon kum thum zo ve hin chanu khat ana nein amin flaming ana sauve Adeline azipa James song hi engineering khat ana hin ama hon chong lei sang ta khat hi ana si movie ni khat hi azipa accident in wang se dum te na hung thitai Adeline zong azipa hi a it hle zingin asumil thei tapoi zan khat hi Adeline zong kar hin aki tolin anu kom hin a chegu e lampi hin azipa angai hle zingin aman zong James su agial gel nalang chun akar chu accident tan vadung khat hin akile lut e Adeline zong ati hi tuila aki de chu avot yeng tan athiding bo hi tai wang phat ta in kol ahung phe in kol phe chun Adeline a nagari chu ahin salin ahin kho khatai Adeline jong chu ahin kho kha ai le Adeline in jong kho ahin heki tan ata sa ati san chi dan ho zo siang chu hung khel gam tan hi tuila kon chun Adeline jong hung do in ana su chatai hichini a kon chun Adeline hin akhi het lo wanga hi ata sa he ki khel na na sata anu mai hitai ama hi akum hi tam che che jong le te thailo ding ana hi dan hitai achanu flaming ong chu phara chi jing bang chun anunga hoi hoi jing tan Adeline wang hi abang bang hi jing la ye Adeline zong alung adong hle jingin koima chala adong ngampon aman gu thim thim hin le khabu ho asim ji in ipizia akum achal thailo hi a khol khol jenge Adeline hi akum hi kum som li lang a hitan ama hi kum som ni le ko a ki tang den a hitai ni zo sin adat mo jing win itin kum som li hita anunga chapang bo na hi jing na lai ha ti jing ove police wani khat hi a documents a check wa hele alim to akum akito ta lo je chun anaging mo ta win ama hon jong Adeline hi ipimi hi mo mo ham ti chu a het nom ji wa chun anaman ta ve hinla lampi ka hin Adeline jong chu gari a ko ne chun anazam do kit tai hichini a kon chun Adeline in zong mun khara hi a den thailo ding ti hi a ki het chet tai aman jong achanu hi a sei pen anada thata na hi Adeline ding hin lunglel pe hle jinge kumplung ke ya adam sunga hita hi azam le le jing ding a hitai hichizi chun Adeline in zong koi macha zong ana ki wop pi zilo koi macha tong ana kilung sit zilo camera housing ong koi macha to ana kila zilo hi zan khari Adeline zong new year party hina chin hi le goslang mel hoi ta khat Alice ki tiba hi akimoto pitai Alice song himi phata hin aman zong sot ta Adeline chu akho pin adei hle jenge Adeline zong hin alungu hin adei thove hin la phat si a namun a khial jing dizi in I macha se perovin anada hlatai Adeline zong achanu flaming chu aga kimoto pin flaming zong hi tehse ana hi jing tai hin la Adeline wang hi se bangovin 29 years bo an hi jing na la ye Adeline hin library ho hi na na to ji hin Alice song hin na hin het pharasun Adeline hung ki mo pi tai Alice in Adeline zu pa ma chi a ki olimpi ding atile Adeline hi ada e hin la Alice in a sei tai tai pharin Adeline zong ada nom tapon ana pot do ron tai Alice in Adeline ko machun alungsin na thuwa chu sei pantan library a kamu masat pe na ko na chu kana vet noma kana lungsit na hitai New Year party a chu hena sa nang koma nang mu nomji abu ka hung hi ati pe e Alice thu sei ho chu angain Adeline zong hi akipa hle jingin alung sung hi ki pa na na dim tai amani zong chu in lang hena che pe hlonin ne thei ho an hlonin chu ting le zan program ho zong chu anamang chai hlon tai in lang hin Adeline zong hung ki le en hi le angai to le alung anawal jingin ha kapin akap tai Adeline ahin kho hi lungsit mong jing hi tua he chapang bang bang a hi wanga akum hi kum som gup lang hi tho a hi tai Alice hin hi cho hin hedo la ki khen pi ki ding hin Adeline hin ahin kho hi ki cha nan bo amang tai hi chi ji chun Alice alung sit le wangin aman mundanga hin anada hlaki tai khatlanga Alice in zong Adeline hi mu te na ding chun a hol singin anamu zo to poi
hin la phat an chi ni hi le ni khat hi ahung ki su to ki hlon ta na hi elisin alung sit hle zingin Adeline in zong alung sit hle zing thuwe hin la Adeline hi alung ahang zinge hoila ya ko na address na kila hamati elisin zong sapien library ana pan na luya chu ne address hi ka hin ki hol do hi ati pe tai Adeline in zong elisi alung sit hle wangen alung ahang tan ipidinga nei zui tai tai gun na la ham nang to ka kilung sit thailo di hi ka boina na hepoi atin aman zong ada latai khatlanga elisong alung an hle zeng na hi Adeline zong achanu flaming ko mahina chin flaming hi an te hle zeng tai achanu hi zo wangan aman zong elis to kilung sit na thu sein elisin thuta hin he do hin hending akicha thu zong achanu kom hin seye flaming in zong anu chu helin elisu thuta sei pe zengin chance khat pe zengin aman zong na lung sit na na hele ima cha gial di ponte keizong ka te che se jing tan thi ding kanai tai ka thi nung ting zong le nakingai na ding khat be aum ding ka de ati pe Adeline zong elis ko machuna chi phein ngai dama ki thum ki tai tua ko na wang ka hin khutlum ke za nang ko ma bo kom ding nang ka da hla loading na hi ta ati pe amani zong kilung sit ta chun hin kho an mang khom thlonin elisin zong Adeline ko machun nang hi ka in ko te to ka ki mo pi to sa no me ni khat I che ding hi ati hlon tai Adeline zong ni dang chu hi le da ding a hin la elisi a hin khwa khom pi ding ati ta zin an chi hlon ta na hi ki pa na hin kho hung ki pan be bham itia hi le tua hi boi na hin kho hung ki pan ki ding a hi tai elisin zong Adeline chu apa William chu to ki mo to sa ta na hi William in zong Adeline chu ka amo mo chun alung adong hle zengin Adeline a hin ti pai zenge Elis apa William hi a hin khu Thusim chom chaga angai gi ru hi te William zong cycle in a ki tolin hi le gari khat ana kinga hi chi chu Adeline gari ana hi agari hi a seat phara hi William in zong aman a soda Adeline hin ana tol hi a start pharin amani zong kar sunga chon to khom thlonin a hung kyo ho thlona hi le ana ki vop thei hlon tan ki vop thei ya konin ana kilung se do ki hlon tai phari ta chun ana mang win hi le ni khat he William in zong Adeline hi ki chen pi dinga zol ding ati tai Adeline in zong gala ko na William chu aga ve en ring a khura choi chu he hi chi ji chun ama zong aki gial kidin William hi ki chen pi ni le amala akum chapang jing ding aji pa hong te ding hi cho a got lo ji chun aman zong William cha lung sit hle wangen anada tai hichini akona chu William hin ana hol zinga tua hi a ina hong ki moto ki hlona hi tai Adeline in zong William ko machun nakilung set pi nu tua Adeline na tinu chu kanu hin te ke to ko kilo hi ati William in zong a sei chu ata san pai zinge aji chu anu to an ki vop chu tua iti achapa to hong ki vop theina lai ding ham ti chu ta san lo ta wang an hi Adeline zong chu Elise te ena chun ana zingin ni khat hi William in zong Adeline khut achun akiat kha na maha amutai hichi maha hi Adeline to an ki vop zila ya gamla Adeline in akhut ahin ke su kha William in an khui pi en maha cho hi William in zong Adeline an kilung set pi nu chu a hi mong ti a het chit pharin aman zong adong in a hi le Adeline zong akilep thei tapon Adeline zong ahung kaptan William ko machun ke ka hinai ka kum hi ka kisu kha kon chun somni le ko a kinga den tai hichi ji a nang zong kalung sit wanga kana hen jeng kanada hla jeng na hi ati pe William zong mi phata ana hi zin Adeline chu imacha ana sei pe tapon imacha ana lo tapon achapa to kilung sit jing nante ana ti tai Adeline zong acha cha da ki phat lam man chun Elise dinga chun le khatot asunin anada laki ta na hi hichi zo wachun Elise in le khatot cha mu pharin Adeline so adel pai zinge Adeline zong kar chunga chun achang se na tovin alung agial pan ki tai iti chanbe hita hi mi ka hlep jing ding hamatin ama zong amit thli long zenge alung gel chu ana ha chi sangwal tan agari tol lang zong an he phatapoi aha tol wal je chun a control but tapon lam thlang lang hi ana ge ta na hi ama salanga an accident bang chun ati hi avot kit jeng tan hi chi awang hin call phe hitalovin wang phatum tein akingai pi pa Elisin ahung hu do ta na hi loin hin ana puiwin ana Genova hi le amazong ho hin he kitan
akoma Elise ahin mu pharin amazong akipa be se zengin imacha im talovin Elise komachon abon chan a seido ogam tai Elise in zong thuta zo se aza nungin zong Adeline alung sit na wang cho song pi su uling hoi hilo kiti dan dan chun alung sit na wang he Adeline ding hin abang bang a hi jing na lai je lo in hin Adeline achanu flaming zong hi ave ding in a hunge ama zong hi Adeline api a hin a kisein Elise in amu phar chun til zo se an he so hita je chun anui aza hle zinge Elise in thuta het nunga zong Adeline hibanga alung sit na lai chu flaming in amu pharin akipa pi hle zinge hichi zowa kon chun ama ho thum zong chu in khatin an khom jiwin ki pa ta chun hin ho an mang khom ta ve ni khat hi Adeline zong party a che go in aga aki gora hi le asam kang khat hi hin mutai Adeline zong atha anom be se jing tai aji chu asam kang aum thei chu akum zong hi upa thei ding ti na hi tai anaki su kha ki zowa ko na chu hita hiung uma hi azona penin Elise te a in ko ve hin a bon chawin hin kho ki paten anamang khom ta ve golte ho khangdong ki hen lang tehse ki hi thei te hi zong le boy tho ding hi ki thi thei te hi ong le boy tho na lai ding hi hichizi in azona pena isei no mu chu pathian timing hi perfect timing a hi jing in hi